Ao te bwanaa ni kakamauri nakoim ngke ko teimatoa n ongongora i rarikin am rerio. Taraana e a boni bung taai ke, ngaia are e a roko ngkanne te Tabati, ti nang waaki i aon tibwanga are e rangi ni kakawaki ibukin kaukakin ana Tabati. Happy Sabbath man am tabo ane ko ongora mai iai. I a kukurei ngkanne ni butimwaeko nakon am kauki Tabati, ao I a kukurei naba ngkanne ni butimwaea am mitinare mai Marakei are ngaia ae na raoniko i nanon tibwangam i nanon te Tabati aio, ae Meto Bokarawa. Ko rarabwa te mitinare. Ngaia, e koaua imwain ae ti na waaki nakon tibwangara ae kakawaki i nanon te Tabati aio, bon te bwanaa riki moa ni butimwaai nakoimi i nanon tamaroan te Tabati aei. Ao e koaua are e taekinaki ke, e rangi ni kakawaki bwa ti na riai n ataia bwa e a bung taai i nanon te tai aei ao ti nang bon riai n neboa Atuara. Ao ti a anganira ara tai ni beku aika kakaokoro i nanon ara bong. Ao n te aoa aio, I a kukurei riki ni butimwaeko ngke are ko mataku i nanon te tai aei ke n ongora i nanon te rerio. I a butimwaeko riki i nanon tamaroan te Tabati aei. Ao e koaua imwain ae ti na karekea tibwangara man ana taeka te Atua, ao e bon riai moa bwa ti na kaukira n te tataro. Ao ti a bobaraaki n tataro. Tamara ao Atuara, ko rabwa riki ao ko a kaitau n teimatoan te maiu are e teimatoa mairoum Tamara. Ti kaitauko riki ae ti kona ni manga rin nako naba i nanon am bong ae moan te tabu i nanon te tai aei. Tiaki rimoa te Uea, a na wareka am taeka i nanon te tai aei ke ni karekea tibwangara, ma ti karimoako ni bwaai ni kabane bwa boni ngkoe te Uea ae ko na rimoara i nanon am taeka, ni kakabwaia am taeka bwa e na mena ibukira i nanon am bong ae moan te tabu aei. Ngaia n aoina am taeka raonai riki iroun Natim ae Iesu. Amen. Ao e koaua tibwangara n te Tabati aio ke ni kaukan ara Tabati n te tai aei, e na boboto n te kantaninga ae kangai: Ana akoi te Atua imwaim? Ana akoi te Atua imwaim ke ana tangira te Atua ae imwaim? Te wareware ngkanne, tibwangara ae rang uarereke i nanon te tai aei n te boki anne Taian Areru te mwakoro 5, ao te kibu anne 11 ao 12. Ibukin abwabwakin te wareware ao I a katikua te kibu anne 11 ao 12 bwa ti na warekia ma ngkoe i nanon te Tabati aei. Ao e taku taekan te kibu aei, N na warekia ibukimi, ao e taku taekana: Ma a na bane ni kukurei akana onimakiniko. A na aki toki n anene ni kakatonga bwa ko kawakiniia. Ao a na kimwareirei naba iroum akana tangira aram, bwa ane ko na kakabwaia te aomata ae raoiroi. Iehova, ko na tabwaniniia n te akoi mai aron te otanga. Nako, N na kaokia riki ao e taku taekana: Ma a na bane ni kukurei akana onimakiniko. A na aki toki n anene ni kakatonga bwa ko kawakiniia. Ao a na kimwareirei naba iroum akana tangira aram, bwa ane ko na kakabwaia te aomata ae raoiroi. Iehova, ko tabwaniniia n te akoi mai aron te otanga. Ngaia are I moan taekinna i nanon tibwangara i nanon te tai aei, ao te bwai ae rang kakawaki, ti na ata ana akoi te Atua. Ti na ata ana tangira te Atua bwa e teimatoa n otabwaninira i nanon tibwangara aika kakaokoro. Ao e koaua raou ae ko ongora n te tai aei, tera am namakin ae ko a tia n namakina iai ana akoi te Atua, ana tangira te Atua? Kanga ko a tia n namakinna irouna? Anne te bwai ae rang kakawaki, ko na riai iai n neboa te Atua. Riki n te Tabati ngke ti a manga roko naba n te bong aei ao a kakaokoro aron ara mwakuri ke tibwangara aika rang kakawaki i nanon mwengara. Ma teuae Tawita i nanon te mwakoro anne 5 ao e katerea raoi bwa ngkana ko bon tataro, Ngkana ko bon teimatoa raoi ma nanom ni kabane i nanon te Uea, ao te Atua e a bon teimatoa naba baina ae akoi ni kawakiniko ma ni kanganga man baikara riki ake ko na kona ni kaitara ma ngaia i nanon te tai aei. Ao koaua raou te tai aei ao I nang kukurei ngkai ti kona n rana arei n nora ana akoi te Atua ae rangi ni mwaiti nakoira i nanon te bong teuana ma teuana. Ti a tia n noria i nanon tao e a bane n te wiki aei i nanon te Tabati aei. Koaua i nanon te tai aei ao ti kona n nori mwakuri aika tao ti nang bon riki iai n te kanganga. Ti kona n nori mwakuri aika ti nang bon taonaki iai n te rawawata. Ma te Atua e teimatoa baina ae akoi imwaim taai nako ngkana ko weteia n tataro nakoina ao n weteia ibukin am kanganga i nanon maium. I nanon te Areru ae 5, e karaua raoi ni katirotiroa te kantaninga ae kangai: E ongo am tataro te Atua. Ngkana ko karaoa ae raoiroi ao e ongo am tataro te Atua. E ongo kainnanom te Atua. E noriko imwain te kanganga te Atua. Ngaia are e teimatoa baina ae akoi nakoim. Ao n te tai naba aei ao I kan katirotiroa riki te kantaninga n te kibu ane 3 rikaaki nakon 9, ti tabo ma te Atua e ti teimatoa baina irouia te koraki aika a teimatoa ni karaoa ae raoiroi matana. Teimatoa ni karaoa ana kakawakin ao ana kakabwaia nakoia te koraki aika a teimatoa ni karaoa ae raoiroi matana. Ao ngaira aika ti teimatoa ni karaoa ae aki boraoi ma nanon te Atua, te Atua naba ae tauraoi ibukim ngkana ko tataro ibukin am kanganga, te bwai ae ko aki rau iai, ke tao te bwai ae ko a bon aki kona. Ao e taekinaki ke te Atua e boni konai bwaai ni kabane. Ngaira akea ara kona, toki ara kona. Ngaia are ana akoi te Atua ae mena imwaim. E uarereke tibwangara n te Tabati aei ma au kantaninga bwa ko na ata ana akoi, ngai naba n ata ana akoi te Atua, ana kakawakin, ana tangira nakoiu i nanon te bong teuana ma teuana. Ao koaua te tia ongora n te tai aei, ko nang rarabwa riki ibukin ongoram ao e na kakabwaiako te Atua n te tibwanga ae uarereke aio. I taku bwa ti na bon riai n namakina ana akoi te Atua i nanon maiura. Ao ko rabwa, ti na kaina aio imwain ae ti na, ao ti a bobaraaki n tataro. Tamara, ko rabwa riki ao kaitau n am taeka i nanon te tamaroa n te Tabati aei. Ao ti kakoaua Atuara bwa e bon teimatoa baim ae akoi nakoira ngaira am aomata ake ko a tia ni karikira n te aonnaba aei. E teimatoa am tangira ao e teimatoa riki am tararua n taai nako nakoira. Ngaia are ti a bubutiko n te aoa aei ngkai ti a manga rin nako naba i nanon am Tabati, am rau, am kakawakin i nanon te roo aei ni karokoa te oota ae imwaira Tamara. Ti katuki bwaai ni kabane nakoim, kakabwaiaia naba ake a ongora n te tai aei, ao raoniia naba i nanon aia tabo ake a mena iai Tamara. Aikai ara tataro ti a nakoim, tiaki n raoiroira ma ti a nakoim n raoiroin Natim are boni ngaia ara Uea ao ara tia Kamaiu. Amen.